Ko e loto whakaaho ki a whakalotolahi mua whakatua milie me wholofola. Ka veinga, ko e lelei ke whakahoko. Potu wholofola se misvahani mawe stafitu, ko ia o kune ilo halelei ke whai, ka ikai whai, ko haana ngā halaia. E meni, ke tau lotu. O tua mafi, ko koe ko e mauta mai whahevani a Fiona, o ku mau lauta mai ki he a Fiona, he ku mau ilo whakapapau ai lave mawhana mai ho o ofa he aho kotoa pē. I kai peke i ei hatai mia te mawongo i tue noa, he ku mau ilo whakapapau o ku i heni pē ai a Fiona. Ke whakahinohino mau pē ki a te au ai maho inga o e whai lelei, he ko koe eiki o ku hao me ei ai lelei kotoa pē. Pea o ku ke amanaki o ku o whakahoko me a lelei kotoa pē, o ku ke osi a koi ki a te au ki ai mei he tohi tapu. Māli e ho o whongi au he ahoni ki he mahu inga o e ku ilo ki he lelei pea o whai ki ai. I ho hua whape si sukalaisi ko koe ho whakamo ui. E meni. Whakamaloat ke te koe o ku ke kau mai ke ta lotu hufia he ho wani. Māli e kau ngā tau pe mo koe si su. Hono o whongi ki tau tolu he wholofola o e ahoni. Tala mai, i longa ia o ku ne ilo halelei ke whai, ka o ku i kai ki ne whai, ko e anga hala ia. Pea koe mooni e mooni, ai whakatokanga nia, he o ku tau mo ua kotoa pe ai. A e tau ilo mei he wholofola, ai ngahi lelei ke tau whai, ka o ku i kai pe ke tau whai ia e ki tau tolu. Tala mai, ko e anga hala ia. Pea koe pole ia maa ki tau tolu, ke ilonga halelei o ku tau ilo mei he tohi tapu. Tau hanganaki whai ai lelei ko ia, he koe whinangalo ia o e eiki. Oa e ilo pe mea o totonu ki te whai, ka te kei whili pe ki ta ki he kovi. Ko e anga hala ia, te taiku wai ki taua ki he auha mo e mate ta engata. Pea mo oni pe lea o kuongona mau pe mei he tohi tapu. Oa te tau whiu he whai lelei. He te tau wutu pe hono whaha i tau, o ka pau he ikai te tau vai vai. Mana tui, whepe hapotu o ku ke whowai. Siso, tau pe mo koe. Taki e ku whanonga pe a tuku ke uwhai ai ngau e lelei ko tape, o ku ke whinangalo ki ai. Amen. Amen. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe, that way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.